Somocho rekoñese la kumpre misaun importante, tanba la konsege lee biografia saudozu Mahunu nian iha serimónia fúnebre. Iha ajenda serimónia fúnebre saudozu Mahunu, Estadu fó fiar ba deputadu José Agostinho Somocho atu lee biografia saudozu nian, maibé deputadu ne'e to'o tarde. Nune'e Xefe Gabinete Estadu Maiór, Tenente Koronél Mário Baptista, ho kódigu Bersama, mak lee fali saudozu nia biografia. Deputadu Fretilin José Agostinho Somocho rekoñese hanesan fallansu ida hodi la kumpre misaun importante ne'ebé Estadu fó. Liuliu hanesan alin ida ba matebian saudozu Mahunu Builerek Karatayanu iha serimónia fúnebre. Somocho justifika la iha intensaun seluk atu impede serimónia, maibé nia parte atraza no la konsege lee biografia saudozu nian, nu'udar mensajen ikus, tanba okupadu oinsá kompleta dadus iha biografia saudozu nian, inklui tanba engarrafamentu iha viajen Dili ba Jardim dos Heróis Metinaro. Sente dehan ha'u la kumpre hanesan misaun ida ne'ebé importante. Hanesan mós nu'udar alin ida, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia be última mensajen, mensajen ikus liuhusi be breve biografia ne'e, mas hanesan, prontu, situasaun sira ne'ebé ohin ha'u esplika halo ha'u la konsege. La iha intensaun tanba hanesan públiku rona ona katak ha'u tempu naruk ha'u la'o ne'e. Dezde ha'u sei iha koléjiu ha'u koñese. Hanesan fasil ami koñese tanba ema ida ne'ebé hanesan kuaze ke halo problema beibeik ho malae sira. Nia mós ita hatene katak nia hanesan nia aman husi Portugal, maibé hanesan ninia be seda nia sempre hatudu katak nia la gosta malae sira. Deputadu Somocho mós sujere atu Estadu bele kria dekretu-lei ruma hodi regula prosesu tomak protokolu ba serimónia sira hanesan ne'e, nune'e labele hamosu konfuzaun. Primeira vez ita-nia be hanesan superiór ba funda nasaun ne'e ida mate. Tan ida-ne'e mós loke dalan ba Estadu hahú hanoin ona para atu halo dekretu ruma, regra ruma para aban-bainrua, hanesan hela na'in lima. Na'in lima ne'e ita la hotar maibé kuandu hanesan destinu to'o ne'e, sei liu nafatin husi arkivu muzeu, ne'ebé hanesan prepara ona protokolu ho regras ruma para aban-bainrua ita lalika hanesan foin primeira vez ne'e kan konfuzaun barak uitoan. Ha'u la to'o oras, hanesan biografia mós hanesan orijinál ne'e la lee, ida be esbosu ka seidauk loos ne'e mak lee. Serimónia fúnebre ba saudozu Mahunu Builerek Karatayanu ne'e hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, iha loron 28 fulan Setembru ne'e. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.